Nokbarni bwkhago Tripura hasteno sorkar yapharnai India Today o sorkarni bagwi hasteni hukbar khlainairokno khobwi hukbar montrino kha kaham yapharkha kendroni montri Purushottam Rupala. Chasalo Agulini haphangni narwai tongthaio kaisa kokthum panda khlaiwi o kok sakha. Ha kotorni montri okra Narendra Modi montri bokhorok wngmani yakulni simi kendro haphang Uttor sarkarni hasterokni phaising mokol kaichomna bagwi kendro montrirok khoroksa khe khoroksa Uttor sarkarni hasterokni goronrokno berai naiphina kok sakha. Talthamni ulo ulo hasteo tamo wngwi tong, tamo nangwi tong, swngwi saimanwi koklam salaio. Uttor sarkarni joto hasteno sak saichung bachaui mannani bagwi o tang bwtangrok belai nangkukmani. Thangnai bisirogo kendroni montrirok hasteo kisano phailaio, phiya hasteo Narendra Modi haphang phaimani yagulo Uttor sarkarni joto hasteono mokol rwui samung khlaiwi tongo montri bokhorok. Tei 2019 Lok Sabha chongmarini swkango bo Uttor sarkarni hasteo phaiphuru kok narwkthani sakha, kendro haphang joto joraono logio tongo. Bebak phaisingono chubachu khlainai, haiphano haste haphang tei hamkraini samung bwtangno khlaikhe haste sak saichung bachaui mannai. 2019 Lok Sabha chongmarini yagulo hakotorni montri okra bekar hukbar khlainai, sebuk khlainairokni bagwi haste gwnangwini bagwi kwtal kwtal tang bwtang saklaikha. Hakotorni montri okra o samung bwtangrokno haste haphang soikhe samung khlaikhe jesa haste phano hamsanai, abono montri okrani naharmung. Chasalo kendroni montri Purushottam hasteo phaiwi hukbar montri Pranjit Singh Rai bai malai haphangni narwai tongthaio damsa romwi koklam salaikha. Haste haphang tei hukbar khlainairok kwthaui haktor beremni slaibo teibo kwbang mosla product swnamo, haste chikonsa wngphano hukbar khlainairok kaham samung khlaikha. Haste haphang je kebengmung tongmani abono twiwi Delhi kwtalo koklam salainai hwnwi kokthumnairokno sakha. आप सबको और आपके सबके माध्यम से मैं त्रिपुरा के किसानों को और त्रिपुरा की सरकार को और हमारे कृषि मंत्री प्राणजीत सिंह रॉय जी को धन्यवाद करूंगा कि वो कल ही कृषि का award India today के द्वारा, आप लोगों के द्वारा, मीडिया के द्वारा दिया हुआ अवार्ड इस राज्य को दिलाने में सफल रहे हैं, उसके लिए मैं इनको बधाई देता हूं। किसानों का और सरकार का धन्यवाद करता हूं। आज हमने राज्य सरकार के कृषि विभाग से जानकारी साझा की है। हमारी केंद्र की योजनाएं और हमारे आईसीएआर के अनुसंधान केंद्र की यहाँ की गतिविधियों का जायजा लिया है। मुझे बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि एक छोटा स्टेट होते हुए भी यहाँ के किसानों ने और यहाँ की सरकार ने मिलके खास करके स्पाइसेस के क्षेत्र में, मसाला के क्षेत्र में नेशनल एवरेज से दुगुना यील्ड वाली उनकी प्रोडक्ट इन लोगों ने प्रस्थापित की है। ये और प्रदेशों के लिए भी अनुसरण करने योग्य है, इसके लिए मैं इनको धन्यवाद देता हूँ। यहाँ की भौगोलिक विशेषता की वजह से इनको माइक्रो इरिगेशन में दिक्कतें आ रही हैं, उनका जिक्र इन लोगों ने हमारे सामने रखा है। मैं दिल्ली जाकर इस योजना का रिव्यू करूंगा और इनकी दिक्कत को कैसे हल किया जाए और हमारी योजना का बेनिफिट त्रिपुरा के किसानों को भी कैसे मिला जाए, इसलिए हम सब मिल के काम करेंगे। यहाँ के अधिकारियों ने और हमारे मंत्री की सजागता की वजह से हमने जो प्रोग्रेस रिपोर्ट देखी है, वो काफ़ी संतोषजनक है। और जो भी बातें हैं, वो हमने अधिकारियों के साथ और मंत्री जी के साथ बैठ के शेयर किया है और यहाँ के कृषि क्षेत्र को कैसे मदद की जाए, इनके रोड मैप बनाने की चर्चा की है। Organic farming no bangrwna bagwi tei tamo nangwi tong abono twiwi montri tei tang bedekni tangphangrok bai bo koklam salaikha. Tal 20 ni kwtal haphang je samung khlaikha aboni bwthai haste tei kaisa sokat mankha tal 20 ni haphangni joto samungni bagwi. Tei yango hasteni hukbar montri Pranjit Singha Rai kokthumnairokno sakha, tal 20 ni kwtal haphang je samung khlaikha aboni bwthai hasteo tei kaisa sokat mankha tal 20 ni haphangni joto samungni bagwi. Ha kotorni montri okra tei hasteni montri okrani naima haino samung khlaiwi tongo hwnwi bo sakha. আমাদেরকে এ রাজ্যের, ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যের মধ্যে সেখানে India Today Group State of the States এই কনক্লেভ 2019, এটার জন্য আমাদের এই এগ্রিকালচার সেক্টরের জন্য পুরস্কৃত করা হয়েছে এবং এটা স্বাভাবিকভাবেই এই পুরস্কারটা সঙ্গে এটা আমার মানে আমার অনুভূতি এসেছে যে আমাদের যে লক্ষ্য, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর লক্ষ্য, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর লক্ষ্য, এই লক্ষ্যের সঙ্গে আমরা কদমে কদমে এগিয়ে যাচ্ছি। এবং সেই সঙ্গে এটা শুধু নয়, এর মধ্যে আরও বড় খবর হচ্ছে যে আরেকটা পুরস্কৃত করা হয়েছে আমাদেরকে, best state overall activities of best of state. এবং এটার জন্য অবশ্যই বা আমাদের ইন্ডিয়া টুডে গ্রুপকে আমি ধন্যবাদ জানাই এই কারণে যে আমাদের রাজ্যে 20 মাসের মধ্যে বিগত দিনগুলোর সঙ্গে যদি কম্প্যারিজন করা হয়, তাহলে বোঝা যাচ্ছে আমরা in all sector আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর এই যোগ্য নেতৃত্বের সঙ্গে আমাদের রাজ্যের সমস্ত দিক দিয়ে, শুধুমাত্র এগ্রিকালচার নয়। Haino hai rwkakhung lahar patiwi khoroksa thwikha, khoroknwi sak derakha. Patikha Rani Bazar thanao khopjak Mohanpur Communities Hall nok bwskango. Patima thaio thwikha Gobindo Debnath mungwi bisi 33 umorni sikla nok Rani Bazar Mohanpur amchaio. Haste kitingwi kwrwngsa ya kwrwngsa thaio rwkakhung lahar patiwi tongo hojak kwrwini bagwi. Agartala Agulio traffic police ni duty kwrak wngphano Assam Agartala lahar kotoro traffic police rokni mwkhang nukna belai dai. Assam Agartala lahar kotoro traffic police rokni mokol kaichomjak kwrwini bagwi kwnwi chaka rwkakhungni simi chengwi kotor malkhungrok yak ari laiwi mothormani lahar patiwi tongo. Cha salo Agartala ni simi Jirania phasing khoroknwi sikla KTM bike bai belai dowi thangwi tongmani. A jorano Gobindo Debnath samungo rangchak phalnogo samung tangnai samungni bagwi Pulsar bike bai thangkhe kwnwi bike dadak sidak thutailaikha. Patima thaio thwikha Gobindo Debnath. KTM bike mothorjak rokbo laharo rwcharwi kwlaibaikha. Borokni sakbo belai derakha. Borokni mung wngkha James Debbarma tei Monish Debbarma. Bike rwkakhung patimani nugwi lukurok hor bwtharnai brindia rokno koktwma rohorkhe phaiwi logi logino GB sakham nogo twlangjakha. Patima thaio thwinai Gobindo Debnath ni bwta tamo sakha naidi. হঠাৎ করে একজনে ফোন করলো যে আমার ভাই অ্যাক্সিডেন্ট করছে রাস্তার মধ্যে। হঠাৎ করে খবর পাই সেটা জিবিতে আইলাম, জিবিতে আইসিরা দেখি হ্যাঁ মারা গেছে। কি নাম আসলে আপনার ভাইয়ের? ভাইয়ের নাম গোবিন্দ দেবনাথ। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি রানীবাজার মোহনপুর। বাবার নাম? মাখন দেবনাথ। মানে উনি কি বাইকে ছিলেন না অন্য কিছু? এটা আমি সঠিক বলতে পারি না, কিন্তু দোকানে আইতে আসছিল, বাইকে আসছিল সম্ভবত। কি মানে ওর কি এর সঙ্গে মানে সঙ্গে দুর্ঘটনা হয়েছে এই বিষয়টা জানেন? এটা যার শোনা কথা যেটা শোনা কথা যে বাইকে বাইকে বাইকের সঙ্গে সংঘর্ষ লাগছে। এটা আমি সঠিক বলতে পারতেছি না। টোটাল কতজন আহত হয়েছে? তিনজনের মতো, দুইজন তো আহত আর একজন তো, দুইজন আহত আর একজন তো মারা গেল। আপনার ভাইয়ের মানে বয়স কত হবে? ভাইয়ের বয়স হইব 33। বিয়ে টিয়ে করছেন? হ্যাঁ, বিয়ে করছে, বাচ্চা একটা আছে 5-6 বছরের। আপনার নামটা? আমার নাম মনোরঞ্জন দেবনাথ। Agartala Aguli hai Assam Rafale lahar kotorobo traffic police naikolnani bagwi tonkhe rwkakhung patimani kisale helengnai hwnwi salai tongkha hasteni lukurok. Tripura hasteo bisi 40 Tiprasa hamkrai tang bedek tongtwtwi tangwi Tiprasarokno soi hamkrai wngya haini bagwi Tiprasa hamkrai tang bedekni sebekrokno jai khe hasteni lukurokni bagwi samung tangnani bagwi dagimung rwkha Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Cha salo Lake Chomnio tongma ST Corporation no Tiprasa hamkrai tang bedek tei SC hamkrai tang bedek thansa khlai kaisa thwi rwmung sikharthai khlailaikha. Pandao chengwi rwnai wngwi manjaknai Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia sakha, hasteo hapang khamani ulo obo bai waini obotwi panda khlaijakha. Obotwi panda khlaimani naharmung wngkha bekar rokno baithang bachanani lama rwmani. Aboni bagwi beneficiary je lakai rwkha abo soi jorao tang bedek thumwi nanani wngthun. Aswk simiya lakai jora thwgwi sujagwi de tong kwrwi chiri naina nangnai. Hai wngya hwnkhe tang bedek soi khe chiri naina nangnai. Yang SC tang bedekni chairman Taposh Majumdar sakha, hasteo tabukni hapang joto beremni lukurokni hamkraini bagwi samung tangwi tongo. Kubuni phasing ST Corporation ni tangphan Tanushree Debbarma sakha, hasteo Tiprasa hamkrai tang bedek rwng swrwng rwkamung khobwi juda juda samungni bagwi lakai rwui tongo. Thangnai bisio 6 crore rang khorok nwi ra beneficiary rokno lakai rwjakha. O salo Tanushree Debbarma Tiprasa hamkrairokni bagwi TET, B.Ed, IAS khobwi juda juda coaching ni bagwi kaisa coaching center bo chengwi rwkha. গত বছরে একবার, এই বছরে একবার। কিন্তু এখানে আমি বলতে চাই, এখানে ম্যাক্সিমাম বেনিফিশিয়ারি আমাদের মধ্যে এসটি, গ্রাম অঞ্চল থেকে এসেছেন। তিনি, আমি রিকোয়েস্ট, আমার অনুরোধ থাকবো যে beneficiaries who are availing their loan, since গত বছর, 10 বছর আগে আমাদের মিনিমাম রিকভারি আমাদের কালেকশন হয়নি। অনেক কোটি কোটি টাকা আমরা বেনিফিশিয়ারির কাছ থেকে আমরা রিকভারি করিনি। নতুন সরকার আওয়ার পরে I strongly, আমি ডিপার্টমেন্টকে বলে দিলাম, যদি রিকভারি না করে, by any means আমরা চেষ্টা করতে হবে। If necessary, legal action should be taken. Chwng khnakha OBC Minority SC Corporation borok loan rwmaya. Tangwi beneficiary rok nini interest rang riya. Koti koti taka chwng rang maya. এখন টাইম হয়েছে, 40 বছর আমাদের কর্পোরেশন চালু হয়েছে, 1979। 1973-এ আমরা শুরু হয়েছে এসসি কর্পোরেশন। 2019, প্রায় 40 বছর হয়েছে। As a minister আমি এটাই চিন্তা ভাবনা করি, the assessment, 40 বছর আমরা কী করেছে? এসসি কর্পোরেশন 40 বছর হওয়ার পরে ওখানে কি পজিশন আছে? আমাদের এসটিরা ওনারা উন্নতি হয়েছে না কি হয়েছে? আমরা অ্যাসেসমেন্ট করতে হবে, রিভিউ করতে হবে। এইভাবে চলবে না, কারণ মিনিমাম ইন্টারেস্ট 5%। আমাদের উদ্দেশ্য হলো the downtrodden people, backward people, economically backward, ST, SC, সবাইকে আমরা আপলিফট করার জন্য, economically self Reliance করার জন্য, nini yakung bachana bagwi, oboni chini uddesyo. Chwng sikkhani bagwi loan rwgo, auto finance loan rwgo, business khaini loan rwgo, fisheries, groceries, transport system, jate chini Tiprasarok 5% loan nagwi borok nijini yakung bai bachanani bagwi chwng rwgo. Kintu 40 bosor wngmani porebo chini kuno condition swlaiya, poriborton kwrwi. O jinis chwng very serious chinta khaina uchit. We have to be very serious. Why it happened like that? After 40 years of this department, why our department is not progressing? Why our people, the beneficiaries, why they are not changing their lifestyle? কেন? আমরা ভাবতে হবে। It cannot go like that. As a ministers, I should take inquiry. আমি অনেক খোঁজ খবর নেই, বেনিফিশিয়ারি আমি খোঁজ খবর নেই। আমাদের স্টাফ এখানে যদি আমাদের মাল প্র্যাকটিসেস, ওদের যে corruption, bribery, এইগুলো আমরা দেখতে হবে। কারণ আমাদের হচ্ছে ফ্যামিলি মেম্বার্স, আমাদের স্টাফ হোক, ডাইরেক্টর হোক, মন্ত্রী হোক, ম্যানেজার হোক, আমাদের একসাথে আমরা কাজ করতে হবে। কিন্তু আমি শুনেছি, there are lot of mismanagement going on among the staff, among the beneficiaries. এটাকে আমার দেখতে হবে। I am very serious. I got lot of report. I am not satisfied with our department. যার জন্য আমি এটাই চেষ্টা করব যাতে আমাদের beneficiaries should not deprive and beneficiaries should realize, norok bujina nango, norok chinta khai nango, omo rang free maya, minimum chwngno 5% interest, bank o 13%, 9%, 15% chwng bario, kintu sobcheye kom khe chini ST corporation, ST corporation chwng 5% rimaya, sudu chwng rang nana de muchugo. Sudu manani sikte muchugo. Kintu 5% rinani chwng muchukya. Obai wngmaya. 6% chwng rinani chwng muchukya. Abo wngwi maya. Boni bagwi chwng sudu manani muchugo chwng. Rang mung manani muchugo. Kintu rinani bagwi chwng muchukya. There is a drawback. Boni bagwi ang koinai, chini ST beneficiaries koinai. Kwbangma loan sujai tongo. Recovery khai koti koti taka rang sokphaiya. Abo chini bagwi belai kheno hamya. Boni bagwi ang koinai, norok omo mankha hwn khlai. Norok jate omoni labh khaina bagwi. Tini ang auto kaisa paikha. Abo ek bochor pore tei kaisa auto painai. Tini ang dukan kaisa rwkha, tei khe dukan khlongnai. That should be increasing. Omo hai wngya khe, nwng auto kaisa paikha, phalwi rikha. Obo wngya. Therefore, the monitoring system should be very strong. We have to monitor. Our staff should monitor all these things. Je ang khnakha chini block level rogo, onek chini staff rok. Kintu borokni samung tangma chaya. In every, anybody, abo chwng proman mankha khlai, chwng abo action nangnai. Boni bagwi ang sanai, chini beneficiary rok chetona ma tongnai, rok, ni jate nini business, omo to business se. Tini business ma agoknai. Nwng tini auto kaisa paikha, next year o tei kaisa ma painai. Nini target tongo nangnai. Chwng 40 bosor go chini SC kothom khlokmani. 40 bosor pore pho, pore bo haino chini kuno poriborton kwrwi. It cannot be happen like that. Boni bagwi ang sanai, chini beneficiary rok, je chini mane fishery ni mannai, gojari, nini auto, je mane rokno chwng sanai, je business next year o chwng survey khlainai. I will ask my department people to survey, to monitor after 1 year our beneficiaries, whether he has done improve or not, whether he has done his duty well or not, whether his nini boni installment, whether roya, chwng bono chwng jasai ma khainai. Boni bagwi ang koinai, jotto chini beneficiary rok phainai rokno, norok jate nogo thangwi, parao thangwi, norok kam ma khlainai, samung ma khlainai, obo phiriya, norok 6% interest ma rinai, installment ma rinai, tini director sai thangkha, nwng jodi kaham khe samung khaikha khe, next norok chwng rinai. Norok chini kaisa family member, chwng bai kaham bebohar khaikha khe, kaham somporko khaikha khe, next year o norok hai chwng rinai. Abo nini performance ni uporo, nini business uporo, chwng tei loan rinai. Nwng kebo than thangna nangya. Nwng chairman than thangna nangya. Nini director thangna nwng kaham samung khlai khe. O salo khorok 30 beneficiary rokno 1,83,500 khwlai auto malkhungni bagwi lakai rwjakha. Aboni bagwi jotoi 82,75,000 rang kwlaio. Abono karwi khorok 21 beneficiary rokno 2,85,000 khwlai jotoi 59,85,000 rang rwjakha. Bandhan Bank ni lakai nawi kwbangma kwchajak rang tongmani bagwi lakai suwi manliya, lachimano soi manya wngwi paithago hiksai khoroknwino kotok sorowi thwinano lama chongwi nalaikha. Hasteni kami amchaio samung kwrwi chamung kwrwi kangphlai tongmani jorao Bandhan Bank ni lakai nalaimani butharnai bis eba thwijaknai bithino se sanwi pai nalaima hai kwlaisio. Hasteni tabukni haphangni montri okra Biplab Kumar Deb hasteno bisi thamni bisingo model haste kaisa Tripura hamsajak Tripura swnamnani imangno baithang khlaina bagwi hor sal chaitogwi dolio sal thwgwino swbaiwi swnamwi samung khlaiwi tongo. Phiyaba kami amchaio bwswk biyal chamung samung kwrwi kangphla laiwi thwimro laijak. Kami thwgwino aboni yokni lama manya wngwi tongmani jorao sep nakha. Bandhan Bank kami kamio lakai rwmani thwinai bil sari rwma hai se wngsio. Abo haino mangpili nukjakha jar salo. Kamio rang ri boroni phainai, kami kamio samung kwrwi chamung kwrwi, snamkhor kwrwi, baniya khlainani sep kwrwi, biyal jwngjal simi se kuplung. Koktwma mankha, Paresh Tati tei Sondani Tati mungwi khoroknwi bwsano twiwi borokni nukhung kwrwi nukhungni bagwi Bandhano lakai naharlaimani, phiya lakai naharmani suwi manliya. Buphani bumung kha? Buphani bumung Paresh Tati. O thwinai da? Thwinai. Paresh Tati. Tati, hingke bihikni bumung? Sondani Tati. Sondani Tati. Boyos bwswk na Paresh ni? Ang boyos ang saimaya. Saimaya. Aro naimani 32 bosor. 32 bosor. Hingke bihikni bo saimaya. Bihikni bo. Hingke bwsarok bumung tamo? Bishal Tati bai Rupali Tati. Bishal Tati bai Rupali Tati. Para khe? Ibo Bonia Sadhu Para. Bonia Sadhu Para. Tam bagwi ticket sajima? Ang ba ma hai o jagani gundugul ticket borok kha. Jaga malik khe? Jaga malik khe Kosno. Kosno, bo tam Debbarma da na Tati? Debbarma no. Debbarma no. Jaga dar kha. Bong jaga no kha ta. Thik ase. Iko tini salwa nok sibai phainani sao. Tini? Nok sibai phainani sabai borok tini jakha da. Lab laijak kha. Lab laijak kha ta. Hingke tinta nok sibai phainani. Bini jaga ya, thwinaini jaga ya, abo? O jaga, bini jaga phare, o jaga bo nar phaikha ta. Nar phaikha ta. Agi kutana tongo, kai bini ma babu thwi thangbaikha. Hingke kebo kwrwi, mas gana monai bo tongo, ne chini gana phaikha ta bro. Bo tam khai? Kam khaijao. Kam khaijao na? Kam khaijao bini. Muya rok bo phalna ble? Waisa waisa nugo. Bwsarok sudu mani phalsa, bwsarok sudu. Bwsarok sudu. Bwsarok sudu. Chwrai rok khai bo class o poribaikha? Okra? Okra class 3 o. 3 o. Tei kusu khai poriya kho. Poriya kho ta. Okra ni boyos bwswk na? Okra ni bwswk wngkha. 3 o hwnkhe? 8.5 bosor. 8.5 bosor. Chwrai hwnkhe, kusu hwnkhe? 5.5 bosor. 5.5 bosor. Thik ase. Hingke tini sonibar no uthok phainani sao, hingke 10 tarik khe rang phainani saka bo. Bwswk rang rwphainani? Rang khe 1,80,000, 1,20,000 mani boro age sidi kairwmani, hingke aro 13,000 rang tankha, tankha khe 1,80,000 rwphainani. Hingke tini nok sibai bai khe thana police twi nok sibai na sao. Hingke thana police twi nok sibai kha, sibai phainani, hingke 10 tarik khe rang rwphainani hinwi saka. Acha. Hingke tinta nok sibai bainani sao chwng jotono. Tini bising? Tini o. Thana tuwai. Ham borok rab rachijak kha, kibi kibijak kha, mai musi chariya. Miya sapung borok mai chaya. Adini simi borok mai bo chaya, tubu tubu ya. Nogo mang, nogo mang tongbai. Emne aboni swkang para rogo kun salaiya kho? Salaiya kho. Salaiya kho na? Thik ase. Bukhuknwi thwimani patimungno twiwi tabuk haste gwnangwino urumuru chajak, jetekhe kami thwgwi Bandhani lakai naharlaikha, paithago khe thuwi muktwrwi kwrwi chawi ogo habya uanama kwlai thwimrwlaijak kami amchaini bwrwirokno digi sigi phwnangkha hwnwino silchamung baksa lukurokni. Jwngjal kebengmung kwrwngsa thaio ya Tiprasa rwngsrwngnairokni joto thaiono satokjakmani norjakmani nukjago. Hasteni rwng montri khaksa babai quality education ni kok sawi tongo, phiya kubun phasing khe rwng swrwngmungni mwkhang sokjagwi tongo. Obo haino patikha Khowai hangkorni Khowai Rajnagar Kolabagan amchaio tongma Eklavya rwngnogo. O rwngnogo Tripura hasteni juda juda amchaini Tiprasa rwng swrwngnairok lekha pora khlai tongo hostel o tongtwtwi. Hostel ni raida wngkha talni puila cha sal tei paithak cha salo rwng swrwngnairokni buma buphasong bwsa bwtwirok bai malai mannai tei charwi khanrwi mannai. Phiya tini cha sal November talni 23 sal mario khe rwngnokni tongkhor juda nukjakha. Khwna koktwi sal 24 sal mario rwngnokni joto rwng swrwngnairokno Agartala o mungsa samungni bagwi twlangjaknai. Haini bagwi buma buphasong bwsa bwtwirokni nangmani manwi khwnwi chamung nwngmung rok bai malaina thangkha tini ulbrwi cha salo. Phiya malai rwjakliya, aswk simiya maichu muchu khobwi kubun chamung nwngmung khitarwi rwbaikha rwngnokni principal Prasanna Kumar tei super Prabha Sarkar. Rwng swrwngnairok khatung khaja khe buma buphasong tubuma chamung nwngmung khitarjakmani bagwi belaino joloi chakha tei khorang sokorom naikha. Aswk simiya rwng swrwngnairokni hostel o principal tei super raida chaya khe habo hwnwibo kok sichamung tisakha. Tabuk rwng swrwngnairokni sanmung wngkha Principal Prasanna Kumar tei hostel super no rwngnokni rwkhlaina nangnai, hai wngya hwnkhe borokni choba teibo tornai hwnwi sakha. Class 12 arts. Nokni mo bo school kwlai? Chini bo Eklavya Model Residential School Rajnagar, Kalabagan area o kwlai. Omo hai khe samani karon khe chwng uncle tini, chini tini chwng mala borok sao je same same ma malai hinwi do chwng mani kha. Tini khwna chini sport thwngjana bagwi Agartala thangna tongo. Hingke baksa guardian manwi rwphaina bagwi hai khe baksa dom bana bai phan hai khe na. Baksa mai bai do tini hai khe hai khe bo tini ekdin sajak bono chwngno last time chwng maliya bo. Ekdin sajak bono rima mani chwngno bo malaini bagwi. Guardian first phaikhe borok mami rok song twi hai tini sajak bono bo chwngno malaini bagwi permission rimaya last warning hinwi phano ridi to chwng mari thangam le. Bo ta hingke ati hinwi no guardian rok present principal bo Prasanna Kumar. Doctor Prasanna Kumar. Bo joto jaga sante bini behavior se anti bo swng bai anti bini behavior. Bono chwla rok, chwla rok no bo dugan horo swng aboni kunu jaga swng khatiya. Borok chwla rok no ba dugan horo swng amno khatiya tamni ngagai. Bo bwrwi rok ni manwi khidaro maisa tongmani yak sujak yodek modek. Guardian rok no musuk se hinwi bo room ni kutul rwo. Chini bwkha dugu nangira bo bo bani maya momta maya da chwngna tiye khai. Chini bwkha kichige abo babu chwngno atiye malnya hayo. Chini mere awani rang maya. Chwng joto kisu ne. Chini mere thati masa tongo. Buini bo joto bini rang bai chwngno karo. Chwng kono maya. Bo tai kam khai. Chini manwi no joto khidar hobayo. Chini manwi machu tongo. Manwi je tongma to tongo. Je khede mede. Je abo babu par mane machu to tongo no. Musuk hwno, soi hwno, gada hwno, sini guardian pora maya ngagai, oro swng hai borokno bahai pora rikamo, bamno wa wansuk, bamno wa wansuk. Keno ang tamo nai? Chwng bwskango sport check khaio. Super bai bono super. Prabha, Prabha no, Prabha, Prabha sorkar no check nango, Prasanna Kumar no check nango, chini justice abo. Chwng tini no principal bai. Principal no change khe ga, o masa masa student bo nugulak. Bo ga sajung chakiri khaio. O, isi na bo. Guardian ma mare ko guardian hamna thango. Amno tisi ni chao. At least na jima ni mala nyani. Hingke tai guardian hai mani 500 rang. Guardian ni aro 500 rang hai na o. Bino bohok. Bo bwswk rang danani. Phachim phaiya do chwng abo simi nango. Principal bai kok sana nango chwng tabuk. Chwngno joto teacher rokno chwngno kon na naio. Subroto bai AP. Chwngno gudul na naio. Class 12 sarwi hai phano. Chwng keboni thangya chwng, principal bo masa thangya. Masa, masa suspend thangya chwng joto masa, masa. Sato dewa, chini chwrai rok phaima nungno chwngno phaini sao, chwng phur sato dewa, chwrai rokno tiffin tunani phaikha, mai tunani phaima pore borok sitokya chwngno, chwng aboni bisingo chwng tiffin siphano dai mano hinwi bok dariya chwngno. On pore thani thani ni chwngno hwnkha chwng thang maya chwng tobo chini bwsarokno tiffin siphano tu phaima ba hachal phaima ba chwng hai phano tiffin siphano kwlangano hwnwi chwng naising tonglaikha. Tongo. Sabo tiffin dariya? Go principal. Gana sita tongni sao. Oboni pore hwnkhe chwng bongni sakni yago phano kwlangano hwnwi phone number rok chwng rwkha bongno. Borok sini gwlang hwnwi ya chwrairokni guardian ni bumung swngo, chwrairokni bumung swngwi chwng bumung sao. Oboni pore hwnkhe no o sakni yago chwng rwkha. Bo gari daina rok baikha. Hwnkhe bo thang paikha scooty kawi chwngno thang thang hino. Thamani pore o tei waisa thangwi aphuru khe gari o chwng bujak, mane joto borok tiffin dakha kaisa kaisa khe. Dama pore gari bo check khaiye gari ni joto tiffin no lukhra khibi rikha. Khibi ribai, khibi o hala bara rwi dini bongni obo sir no hi khibi rikha ta. Chwrai rok to chini obo ma bo ma malaiya, rang bo sanya, borok gate ni se ma nokhoya. School o wngkha o dui tala ma kai nahalai tongo. Chwng bai kok se ma saya borok. Hwnkhe rang bo ma sanya chini obo chwng rang bo ma riya borok. Principal baksa sajago nungo nongni go tamo nai. Hai khe doni sago mo taisingo. Tok tubui kisu to hona nongni medical tubui guardian bai malai kha, medical tubui guardian bai malai ni obo hai khe ye sao guardian rokno. Emni tei kaisa kok. Tini hai salo khe malainani mane jora rok rijak to tong, mane maso koibar malainai bobo hai rok sadi. Maso duibar, phur Saturday ba second Saturday. Phur Saturday agi bo chwng ma habya, abo chwng kok kokwi semi agi bo ma habya, chwng tiffin simi yapharwi ngo. bes tei tiffin simi kwlang thango. Second Saturday khe habwino mai chai thango chwng. Hwnkhe fourth Saturday o khai chwng tiffin simi kwlangwi chwng thango, chwrairok bai habwi malaiya. Tobo tiffin kwlangwi thango. Borok digla rwino chwng to habo. Chwng aboni je niji niji kebo fourth Saturday o tiffin rwna bagwi phaiya. Master ni kok sara, keboni kok sara. Agi hoite no school obo hai khe choli tongo. Chwng tabuk waisiya ani chwrai khe 1 bosor sigo phaimani. Hai phano agini simi choli tongo hwnwi chwng tabuk phai tongo. Hwnkhe aboni, hwnkhe tini khe tamo? Aboni bagwi, tamoni bagwi malaiya rwliya chwng saimanya, ang phaimani khe sal thangkha. Ang 1ta 1:30 rogo sokphaikha na. Aboni bagwi ang siya, chwrairok khela khaidi tono, aboni bagwi siya, ang borok malaiya chwngno. और भी कलाबागान और एरिया है। अगर भी यहाँ पर एकलव्य स्कूल में इतना छात्र है और भी लड़की है सब, अगर भी प्रिंसिपल ने उन लोगों के साथ भी खाना के लिए लेकर आया था सामान, उसको सब जंगल में फेंक दिया था। अगर भी हम लोग के छात्रों के कमजोर समझ के ये काम कर रहा है। अगर ये छात्र कुछ भी हो जाए, हम लोग सब ये एरिया की पब्लिक है, छात्र के पास हम लोग सब सपोर्ट करेगा। अगर भी किसी से यहाँ पर खिलाता है, सरकार के पास भी खिलाता है, सरकार यहाँ पर कोई करने के लिए नहीं है। अगर यहाँ पर सब है, मास्टर है, अगर भी उन लोग को सब गिरफ्तार करने के हम लोग सब तैयार है। अगर भी सब हम लोग के साथ में सपोर्ट कर रहे हैं, जितना भी बच्चा है, छात्र है। Gather here all the girls because all the boys have opportunity to meet with their parents. But why don't we get, why don't we the girls don't get to meet with our parents? We are against our principal Prasant Kumar. This question we want to raise to our principal sir. Ask last chance also na today that guardian has come only, then he can give last chance also na that, okay, you meet today, next time you don't meet, he can also say like that, no. Then why he is not allowing us? Boys, we can meet with our parents. Some guardian are there who are poor, who can't come on second Saturday. So how they will come on direct second Saturday? Some are there poor, so that's why they are coming today. Maybe the reason why they came today due to money problem. We are poverty family. Whatever things have been brought from our home, eatable things, all has been thrown by principal sir under the tree. At least he can allow us to accept our things also na, but he is not allowing us. Every boys are meeting with their parents, but why don't we girls don't have the right to meet with our parents? They said, we said that we also, we are, some girls are also there who are participating in sports. They also Tomorrow we are having sports meet at Agartala. For this, we are calling to our parents to bring sports materials and jersey and all. They brought for us, but we didn't get the right to take all the clothes and to meet with our parents. Hasteo rwng montri quality education ni kok sawi tongo. Rwng swrwngnairok obotwi tongkhor manwi bahai khe quality education no phainai swngmung kasajak lukurokni khugo rwng montri ni thani. 2014 bisini Tripura Board of Secondary Education ni amjokmung answer paper naiphirmano twiwi answer paper ni kwcharo je swi bwlai tongmani abo swlai rwjakha. Abono rwgwi kaisa mamla khlaijakha Salthang thanao. Mamla no rwgwi mamla amjok naituknai bodol ni bisingo tongo Tripura Police ni Crime Branch. O mamla bai romjakha Bikramjit Debbarma no. Chasalo bono romwi NCC thanao tonjakha. Yagulo dorbar nogo tisajak khe police remand sanmano khwnawi dorbar nok Bikramjit no sal 7 ni bagwi police remand rohorjakha. Bikramjit Debbarma ni kerong kwrwng saka answer paper swlai rwjakha, phiya boni logio tei khoroksa tongo, phiya bo thwikha hwnwi. এবং আমাদের বক্তব্য প্রথম হচ্ছে, case has been registered 464, 465, 468, 471 IPC। তাহলে আমি সবগুলো, 464 is not a penal section, 465 and 471 is bailable, 468 হচ্ছে নন বেলেবল। আমি আদালতকে এটাই দেখিয়েছি যে যদি এলিগেশনগুলি সবগুলো ট্রুও ধরা হয়, তাহলে 468 ওনার বিরুদ্ধে আসে না। Number 1. Number 2, case has been registered in 2014. Main allegation হচ্ছে যে আনসার স্ক্রিপ্টগুলো চেঞ্জ হয়েছে এবং ওনার এই আনসার স্ক্রিপ্টগুলো যে চেঞ্জ হয়েছে, এই আনসারগুলোর কাস্টোডিয়ান ছিল আরেকজন, যিনি 2016-এ রিটায়ারমেন্ট গেছে এবং তারপর মারা গেছে। সুতরাং কেউ যদি এখানে আনসার স্ক্রিপ্ট চেঞ্জও করে থাকে, তাহলে that man not, উনি কি, উনি হচ্ছে higher authority, under secretary. ওনার আন্ডারে একজন ছিল, যে ছিল কাস্টোডিয়ান। সুতরাং যদি কাস্টোডিয়ানের কাছ থেকেই তো নেবে, ওনার তো কোনো লায়াবিলিটি থাকতেই পারে না। এটাই হচ্ছে আমাদের নাটশেল বক্তব্য। এবং আরেকটা অ্যাকিউজড অলরেডি এই কোর্টে পুলিশ রিমান্ডের প্রেয়ার ছিল, তারপরে ওনাকে বেল দিয়েছে এবং ইন্টারিম বেলে আছে। আমরা বলেছি সেম ট্রিটমেন্ট আমাদেরকেও চাই। একজন দেববর্মা, সে একজন টিচার, ওনাকেও অ্যারেস্ট করে, উনি সারেন্ডার করেছিল এই কোর্টে, উনি এই কোর্ট থেকে ওনাকে ইন্টারিম বেল দিয়েছে এবং আজও উনি ইন্টারিম বেলে আছেন। নেক্সট ডেট বোধহয় 12th of December. ওনার নাম কি? ধ্রুবজ্যোতি দেববর্মা না কি যেন নামটা। Yango haphangni kerong kwrwng sakha. আদালত এখনো অর্ডার দেয়নি। আর ওটা, এরপরটা ভাগে ভাগে। অর্ডার দিয়ে ছাড়লে এরপরে আর আপনারা জানেন, 2014 সালে মাধ্যমিক পরীক্ষার একটা যে drop out candidate, তাদের নিয়ে একটা যে আনসার যে স্ক্রিপ্টগুলি ছিল, তার মাঝখানের যে পেজগুলি ছিল, এগুলি চেঞ্জ করা হয়েছিল। এবং এই পরিপ্রেক্ষিতে একটা মামলা হয়, যার case number West Agartala PS case number 128/2014, under section 120B, 464, 465, 468, 471 IPC। এবং এই মামলার পরিপ্রেক্ষিতে ইনভেস্টিগেশন বর্তমানে করছেন ত্রিপুরা police crime branch. এবং আজকে বিক্রমজিৎ দেববর্মাকে অ্যারেস্ট করার পর প্রডিউস করা হয় আদালতে এবং 7 দিনের পুলিশ রিমান্ড চাওয়া হয়। PWD tangbedini rangkhok dogra rwjak rangni kese kereng bai gwdaljak kwcham PWD ni montri eba cabinet bodolni yakchu ojama Badal Chaudhary no dorbar nokni Central Jail o tonnani saklaijak tongmano rwgwi Bishalgarhni alongo wainwio salsa tongmani ulni salo hama sosona tei sugar barwi sak hamya wngwi kwlaikha. Yagulo dati dodro Bishalgarhni sakham nokni GB sakham nogo rohorjakha tei bono GB ni ICU o tonjakha. Cha salo sak hamkhe bono cabin o tubujakha tei GB sakham nogo sak naijagwi tongma jorao TSR police rokno mwrwkna thepajakha. Tabuk Badal Chaudhary ni sak hamkha, aboni bagwi tabuk teisa Badal Chaudhary no alongo twda twlangjakno hwnwi swngmung lukurokni. মোটামুটি ভালো। দিদি, চিকিৎসা পরিষেবা নিয়ে আপনার কোনো মন্তব্য আছে কি? না, না, খুব ভালো করছেন। বিশেষ করে ডাক্তার তো আছেনই, ওনারা নার্সেস বা অন্যান্য স্টাফ যারা আছে, দারুণভাবে করছেন, 24 ঘন্টায় কাজ করছেন। আগের তো শরীরটা ভালো কেন? হ্যাঁ, ডেভেলপ করতেছে সবটাই পুরোপুরি, মানে এখনই বলা যাবে না সেভাবে। পুলিশের থেকে কিরকম সহযোগিতা পাচ্ছেন? হ্যাঁ, পুলিশের সহযোগিতা কি? তো তদন্ত করছেন, তারা তদন্ত করবে। Tripura Jukharni Center o cha salo songchajakha All Tripura Pathology and Radiological Clinic Association ni philchar bisini panda. Bisi brumni hai taklaibo kwtal committee khajakha. Committee ni kasku wngkha Abhijit Mallik, tangphang kwrak wngkha Rajiv Bhowmik. All Tripura Pathology and Radiological Clinic Association ni adong Jibon Chandra Saha sakha, raida chaya pathology rokno raida o khopnani chetana nangnai tei raida o khopjagwi maya hwnkhe lukurokni hamkraini bagwi mwthangna nangnai. আজকে আমাদের all Tripura pathological এবং laboratory clinics অ্যাসোসিয়েশনের 8তম annual general meeting এবং সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের প্রায় 350 সদস্য আছেন। আমরা প্রত্যেক বছরই বাইনিয়েলে আমাদের প্রোগ্রাম ও মিটিং কমিটি হয়। প্রত্যেক বছর আমরা জেনারেল মিটিং করি, যাতে সামনে আমরা কোয়ালিটি এবং কাজের উন্নয়ন মান বাড়িয়ে এবং রিমোট এরিয়াতে যাতে আমাদের সার্ভিস আমরা দিতে পারি আমাদের ল্যাবরেটরির তরফ থেকে, এবং সরকারের সাহায্য নিয়ে আমরা যাতে সবাইকে কম পয়সায় ভালো চিকিৎসা ব্যবস্থা করতে পারি, সেই জন্য আমাদের এই উদ্দেশ্য নিয়ে আমরা আমাদের এই সংগঠন পরিচালনা করছি। আগামী দিনে আমরা এটা বহাল রাখার চেষ্টা করব, কোয়ালিটি বাড়িয়ে গরিব দরিদ্রদের যাদের বিপিএল আছে তাদের মধ্যে সুযোগ সুবিধা আমাদের বিনা পয়সা করার আমরা মাঝে মাঝে করছি, আগামী দিনও করব। এবং কোয়ালিটি বজায় রেখে, হ্যাঁ, সমগ্র ত্রিপুরার যেখানে রিমোট এরিয়া আছে সেখানে আমরা আমাদের ল্যাবরেটরি কাজ করে চিকিৎসার ক্ষেত্রে আমরা উন্নয়ন দেওয়ার জন্য চেষ্টা করব। এতে আমাদের সরকারও আমাদের সহযোগিতা করবেন, সেই আশ্বাস আমাদের সরকার দিয়েছেন। আমরা যাতে সেটা সুন্দরভাবে করতে পারি, আপনাদের মিডিয়ার মাধ্যমে সেটা আমাদের জনগণকে আমাদের বার্তা দেবেন। আপনাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ আমাদের এখানে উপস্থিত হয়ে আমাদের এই সংবাদ মাধ্যম, আমাদের এই অ্যাসোসিয়েশনকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য এবং আমাদের যে সমস্ত সদস্য বৃন্দরা বিভিন্ন প্রান্ত থেকে এসছেন, তাদেরকে আমি আমার আন্তরিক ধন্যবাদ এবং আমার সংগঠনের তরফ থেকে তাদের শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আপনার নাম, স্যার? আমার নাম শ্রী দুলাল চন্দ্র সাহা। Hapang naio Tripura hasteni lukurok joto sep sak manthun tei hapang bo rwi bo tongo, phiya bagwi chanai rok se lamsan khaio. Obo haino kok silchamung Tiprasa dophano mwthangnani bagwi yago silai nanai bolongni mung pharjaknai TUIPC motha. 4 sal November talni 23 salmari o kokthumni bisingtwi obo haino kok silchamung tisakha TUIPC ni adongrok. ATTF, NLFT, TMB khobwi kai 44 motha thansa wngwi TUIPC motha khajakha. O motha thwng kwrwng motha ya, mungsa dophano nasilenai ya, dormono hamya sanai motha ya. O motha wngkha luku phan manthaini choba bai baithangni manthaino sannai motha. Borokni sanmungno rwgwino kai 94 beneficiary bo mankha. Hapang borokno borokni sanma tini rwkha. Aboni bagwino kwrwng kwrwng ponchayato chiri naijagwi tongo. Phiya abono kebengwi bachanai tongmani bagwi kokthumni bisingtwi rakdama khlaina nangkha TUIPC motha. Tangwi tini TUIPC motha kokthumni bisingtwi borokni kokno narwkna nangkha, khlainai di chini srangchati Kokborok koktwma bisingtwi. Gai tini 23 tarik November, Poschim Bachaibari o chwng kaisa badhytamulok ma wngkha, tamo khe chini bagwi waire wai kok silcha laio. Chwng abo twi belai dukhito, tamo hwnkhe chwng Tiprasano chwng sosanani bagwi, chini jatino sosana bagwi, bigra khangra mwchaya manoya rokno chwng mai khopsa da chari mano hwnwi chwng tini TUIPC society ni khamani yagulo kwbangma kebengmung phaikha, kintu o kebengmungo chwng tamo khai aroni mani katinani. Chini borok wngkha thangmung kwrwi, haya khe hai, haya khe hai, abo ahaino yokhaklai tongo. Tini je 950 jona je phaikha beneficiary, chwng block deputation rimani yagulo. Tini phaimani yagulo kwbang borok busungwi bachakha, ari wngwi bachakha. Tamni bachakha, chwng to bongni bagwi kunu birodhi khaiya. Chwng political birodhi buya, dhormo birodhi buya, chwng jati birodhi buya, chwng tamo khe chwng public, chwng kaisa society khaui chini manthai sokthaino chwng nahar chanani bagwi se chwng o society khao. Kintu aboni yagulo kwbangma bada biguna phaio. Kintu abono belai dukhito. Kintu abo hai next o tang thung. Kintu wngkha hwnkhe abo sabo mane kebo guarantee rimaya. Bo somoi borok tamung thang, kebo siya. Kintu swi si tini bohogo mai kwrwi hwnkhe swi kobor chaima thango. Tei swi kobor hwnkhe tamo borok waro. Kintu government bo naio, abo haino, mane, jonogon musaya maya tang thun, jotono soman khe man thun hwnwi. Kintu baksa rinai rok se kintu dongso khai. Abo hai rok. Chwng nugo kwbangma jaga, kwbangma political rok. Abo haino wngo. Baksa mano, baksa maya, baksa baksa kai nok se bosoro koibar man. Waini waitham manai bo tongo, maya khe maya bo tongo. Chwng abo uansukgwi chwng tini political khaiyaui, chwng tini society khaui, chwng tini government thani chwng sanchana hinwi chwng jotono badhyo wngwi chwng tini motha khalaikha. Je chini okra rokbo abo tini uansuk laikha, chwng tini abrum jabrum chapjakya, tini oro tongo ATTF tongo, NLFT tongo, TNB tongo, BNCT tongo, chini 48 ta songothon tongo. 48 ta songothon twi chwng tini TUIPC kaisa motha kha. O mothani bising tino chwng tini go sabo sankha, mankha government je kok rima twi bo respect khaikha chwngno, chwng government no hamya hiya, government no chwng belai dhonyobad rio. Belai belai khe chwng bono hambai rwbaiya government no. Tino tini government riwi no chwng tini usuk jora twi chwng iko phai tongo manam digi. Tini agogwi tongo samung. Tini verification choli tongo ta ponchayat ponchayat rok joto jaga no. Bo to sai tongo. Tini je o je chini bagwi against tongnai rok kintu boni bagwi belai chaya. Kintu aptwi tangtho next to chwng abono naio. Norokno kebengnai rok sabo sabo? Kebengnai to tabuk go chwng je nukmani YouTube o khai to aro samani IPFT hinwi sao. Hwnkhe chwng bono tangma sanai IPFT takhuk songno abo hai tangthon chwng jotono thansa khai mili tongmani nini phuru ang ani phuru nwng tini chwng government tubukha jotono milino tini nwng saichungbo tongmaya ang saichungbo tongmaya haiya deba tamokhe jotono jonogon support khaino tubukha tini tubuma bisingo nwng rimaya phano dukho ta nangdi chwng sanai naharkha tini chini motha to sudu chwng oro bolong borok simiya. Tini sudu chwng oro tini mane political srai srai buya, joto political borok no tongo. Besibak IPFT ni borok tongo chini o Motha o. Abo hai rok. Abono, abo hai rok next o tang thang. Abono hambai jotono ang. World Bank rangni chubachu bai matric obdonani bisingtwi NERLP Kailashahar Gonda Brogo tongma Godarpur Panchayat o swnamjakha Collection and Processing Center. Aboni chengwi rwkha Unakoti Hangkor Pura Porishod ni Karku Semol Das. Bono karwi bo manjakha mal mata tang bedek Unakoti Hangkorni kwcham dagibang Sanjeev Singha, hodani samung tangnai Kabiri Singhano khobwi kubunrok. Pandao kok narwkthani Goldarpur Panchayat ni chairman sakha, tabukni hodani samungo chwlarokni se bwrwirok se teibo samung khaikugo hwnwi. Bwrwirokbo tabuk baithangni yakung bai bwchai samung khlai mano. 2015 bisio Goldarpur Panchayat o bwrwirokno kainwichini self help group khlai rwkha. Joto self help group no khorok chisa khlai bwrwirokno motha khlai rwkha. Aboni yagulo 2000 bisio 8 December kainwichini self help group mothani bwrwirokno bodolni khoroknwi khe khorok brwi chibrwi bwrwirokno Goldarpur Federation swnambai rwkha. O federation ni kaskong wngkha Pallavi Singha, tangphang Hira Singha. O federation ni bisingtwi kamini bwrwirok chaitokmani bagwi tabuk collection and processing khlaijagwi tongo. Panda chengmani yagulo NERLP ni adong Amit Bikram Bhattacharya sakha. আমরা গোলধারপুর collection and processing centre যেটা তৈরি করেছি, সেটা মূলত দুধ থেকে উৎপাদিত বিভিন্ন সামগ্রী তৈরি করা হবে এখানে। এনইআরএলপি দ্বারা এই টাকা দেওয়া হয়েছে, ওনাদেরকে আর্থিক সাহায্য দেওয়া হয়েছে, যেটা world bank finance করেছে এবং ministry of donors এর মাধ্যমে এই টাকাটা এসছে এখানে। আমরা মূলত এই কালেকশন সেন্টারটা তৈরি করার পেছনে যে কারণটা হচ্ছে, সেটা হচ্ছে এই গ্রামে প্রচুর দুধ উৎপাদিত হয়, যেগুলি কৃষকরা অপমূল্যে, কোথাও কোথাও অপমূল্যে, কোথাও কোথাও বা সঠিক মূল্যে বিক্রি করছেন। তো আমাদের মূল উদ্দেশ্য ছিল গ্রামের যারা কৃষক আছেন, ওনারা যাতে সঠিক মূল্যটা পান এবং যাতে আমরা বাজারে মানে গুণগত মানসম্পন্ন জিনিস আমরা সরবরাহ করতে পারি, সেই উদ্দেশ্য নিয়েই আজকে এই কালেকশন সেন্টার তৈরি, যেখানে এসএইচজি সদস্য অনেক আছেন, যাদের বাড়িতে গরু পালা হচ্ছে, কিন্তু দুধ হয়তো বা বিক্রি করতে পারছেন না। আজকে এই সেন্টারটা হওয়ার ফলে কি হচ্ছে, যখন অনেক সময় দেখা যায় যে কৃষকের বাড়িতে 25 লিটার দুধ হয়ে গেছে, কাস্টমার নেই, তো উনি সুবিধাটা পাচ্ছেন যে এখানে অতিরিক্ত দুধটা এখানে দিতে পারছেন। কারোর হয়তো বা দেখা যাচ্ছে যে 5 লিটার দুধ থেকে 2 লিটার এসছে, কাস্টমার কমে গেছে, দুধ কোথায় দেবেন, এই 2 লিটার করে বিক্রি করতে পারছেন না, সেই উনিও এখানে দুধটা দিতে পারবেন। এতে মানে মিসইউজটা হবে না। ওই যে অতিরিক্ত উৎপাদিত দুধগুলিও এখানে আসছে এবং এখান থেকে কোয়ালিটি মেনটেন করে বাজারে সরবরাহ করা হবে। এটাই হচ্ছে এখানকার মূল উদ্দেশ্য, যার জন্য এনইআরএলপি ফেডারেশনের মাধ্যমে এই কাজটা করিয়েছে এবং কাজটা সম্পূর্ণভাবে মহিলারা করেছে। ওনাদের কাছে আমরা মানে অত্যন্ত কৃতজ্ঞ এই কারণে যে কোনো পুরুষের সাহায্য ছাড়া এভাবে মহিলারা এগিয়ে এসে আজকে এত বড় কনস্ট্রাকশনের কাজ করেছেন। আজকে এই ফ্যাক্টরি তৈরি করতে গিয়ে বিভিন্ন জায়গায় যেতে হয়েছে, ওনারা গেছেন, এমনকি অডিট পর্যন্ত ফেস করেছেন। ইউসি নিজেরা তৈরি করেছেন, আমরা সাহায্য করেছি, কিন্তু ওনারা নিজেরা তৈরি করেছেন। পাশাপাশি আজকে বাজার থেকে গিয়ে বাজার যাচাই করে যেখান থেকে সঠিক মূল্যে ভালো জিনিস পাওয়া যাবে, সেই জিনিসগুলি কিনে আনতে পেরেছেন। এটাই আমরা মনে করি যে আজকের দিনে আমরা আমাদের কাজের সার্থক। কি কি জিনিস উৎপাদিত হবে এখানে? এখানে দুধ থেকে দই, পনির, ঘি, এগুলি তো মেইনলি আসছেই। এরপরে যদি দেখা যায় যে আরও কিছু অন্য কোনো আইটেম তৈরি করা যায়, সেটাও তৈরি করা হবে। মোটামুটি কবে নাগাদ উৎপাদিত হতে পারে? আজকে তো সবে উদ্বোধনী অনুষ্ঠানটা হয়ে গেল, শুরু হয়ে যাবে দু একদিন বা সপ্তাহ দিনের মধ্যেই শুরু হয়ে যাবে, কারণ দুধটা কালেকশন করে মেশিন টেশিন সব এসে গেছে, শুধু এখন দুধ আসা শুরু হবে। আর গ্যাসের মানে এই জেলায় কি এটা প্রথম, ঊনকোটি জেলায়? হ্যাঁ, ঊনকোটি জেলাতে প্রথম।